Ayabas Sankara nanone the premier once again. Ya nyuma ya Mr. Elisha akubwira ngimbogo dutangira kiswe Shark Bait. Atagira ucikwa warabonye Shark Tank. Don't miss this. Shark Bait. Mr. Elisha akubwira ngimbogo. Skia. All right. Oh baby, your love. Oh baby, your love for me. My love for me. Your love make me go crazy. Kari mbona kabatuye bagereho. Urumuri rumurikira amaso. Muri we hari isoko y'urukundo. Atagira ucikwa. Buhoro umva nukurukwiye ngoro. Ya filime iratangira mu kanya gato cyane nyuma ya Mr. Elisha. Nukurukwiye ngoro. Akwiye ingoro. Ingoro. Inyi. Wagukoraho gato. Cyane. Yewe na muti ngoto. Aracari Sankara da premier umva. Na wayirica. Imbogo ku mwana wayirica. Dutangira Shark Bait. Meya yarica. Mbeke imbogo. Na wayirica. DJ MA masaka kakugereho n'abakiriya bawe bose. DJ MA. Imbogo. Meya yarica. Skia. Puri amaso yawe antwara hano nazi mutima nangaye kunde banaratwawe ayo ubwenge bwanjye sinzi uko nabigiranje. I know you like my affection. My affection is your addiction. Your addiction is my mission. Baby, just give me your attention. Nukuru ukwiye ngoro, ukwiye ubwami bw'umutima wanjye. Uyarangije. Don't. Umva ntujyamwe. Bro, you're more dehydrated. Be my guest. If you wanna be dehydrated, be my guest. Niba ushaka kwicwa n'inyota, uyanywe nakubwira iki? Kumana uko nabigenza ni. Icara utuze. Wewe na sheri wanye mwanci inyuma muri icundeba ibyo twabirangije. Hari ikibazo kiza imbere y'ikintu kabari cyo kiri imbere. Ibyo kunci inyuma ntago ari ngombwa icyabaje turavano duti. Beka umwaka uniteye. Banza umwe kwavuye kumwicundeba nijoro. Ari marino uje nawo muri kicundeba. Icyumweru cyose ukakimara warakasiriwe. Arwe birukanye ku kazi. Muzaba DJ MA byamubayeho ayi Masaka. Yagiye kwicundeba hano na cyaco disk amaterabyte yafatanu barayarya. Screen za mashini bagatwara. Niyo mukuba cicuru akibaninga filime Sankara namugiriye imwe mugurira akamashini gacyaca. MA bijya bikobera isomo ugiye kwicundeba n'umuntu wazo natera isengesho. Kuko uzamagirwa mpaka ariko. Ntago mbeshya emaga filime nakamutuye ni niga yanjye kuko none nagiye kumuha imashini ari imiyaga mushyiriyemo tayari akazuba gatangira kurenga baje mu gitondo nanaga breakfast bafashe utwa mu gitondo wapi ribarengeyeho sazi kibi cy'amazi y'inyanja kumanywa harashyuha nijoro abari umuyaga urenze umuyaga kandi kigusetse nijoro ushaka gusanga amazi ashyushye ku butaka hari iki izuba nijoro kumva amazi kuko izuba ari ryinjiye mu butaka rigasohokera mu mazi utuzi kumva turakonje ariko hejuru y'amazi abakonje sasa nabo bari hejuru y'amazi bapfumbatanye uyu ngo yabaye the band niwe mugabo barimo ndakonje sheri njye urabona nifubitse umva icyo ni I don't know. Nago mbizi. Bumba. Hafi aho. I guess Ndakeka. depends if they're hungry or not. Sinzi ariko hari ikiri mu mazi tu.
ndani ya maji, ndani mu mazi. Haraka kureba babona akantu kagatara. Guys, Mavandi, is that a boat? buriya ni ubwato cyangwa? Guys, there's a light. Hari ubwato gakuramo. Hello? Hello! Somebody! Hagira utabara. We're over here! Ako nino. There's a boat over there. Hari ubwato hakurya byari byanga byakunda. Over here. Ako nino. Nawumva bari mbari kure ya kure. The torch on your cell phones, they can see us in the dark. Umva. Somebody! Mumanike itoroshi wenda batubona. Bamanika ka telefoni byahe. What are they doing? Byahe. Hello? Hello. Yewe. This one. Hakunino. How far is it? Aso aranganisha. 50 yards. Harimo nka metero zingahe? Wajyayo? Njyayo. Njyewe. It's gonna have to swim over to the boat. Bamwe muri twe agomba kuva mu bwato akajyayo rero. Inde. Ubonye niye bibereye? Afunga umutima. Ariko sasa rero ni jewe byabindi byandiga bone byo byica abantu. Nige mugabo ubarimo kanji imbere amazi ariko kushakira imoko kamana kuko iri yafi wagira ngo ifite metalike mu menyo. Yinjira amazi n'ubukonje amazi ndani. Hari kugenda ugitangira kugenda ugakomeza ukagenda shaka nayirekereje inzara yimereye nabi. You can do this. Wabikora baramwoshya boshye nyene babura maze ndore kanze noge yigira kabutura. Genda. Hari cyamukoza unapfuye. Mwegerayo. Na ujeyo. Mukuna ndayirukanga. Nimwiruka. Namwe mujye muzi koga nije wese koga nyene nigeze nyira muri Jason Empike. Namwe mujye. Toka kule. Muroshe nyagusa. Mubazi imbere. Wese wabanjeyo. Maze ndore mwajagaye. Mwajagaye ngo mugiye kurya isi ku mazi. Mujeyo. Muzambwira. Nimuhera mu mazi. Ubwato bugakwama nkwe. Haraka senti ya Rutirogo Rambo yagarutse. Ngiye gukora iki? Yegera senti ya Rutirogo mpaka mbikoreye. You see anything Ntugire icyo ubona in the water, mu mazi. you holler. Nawe urumva? Nimunkurikire. Haraka kaza nige nigita ku ngufu. Igira umubingwa. Igira amazi. Yewe. Nabonye Nikita yoga gutya. Fibi yayi imutumye guca mu mahombo y'amazi arangije aritanga arabikora. Yinjiza umuhumetso mu mazi. Turore. Yewe. Yitonze. Kumana ndajyahe. Bona agatara hakurya. Funga umutima. Tayari. Yababwiye ngo bagira icyo babona ntibamutabare. Yigeze nka Tyler nayo yigize Marine, yigize The Band. Shaka imyereka ko ahubwo ari Marine imbere yayo. Yamuhitanye n'agasaha ke. Uwa mbere w'ivi wese umbaza yacubiriye.
aroga inyogo yogamo urumva noneho niwo muswimingo we afatiraho aroga arakomeza aroga. Kumbe mama shenge hari itara uwari ufite itara nawe yapfuye kera. Yewe tutabare mayiti mushaka yamuhekenye kera. Ayewe data we kubita amazi agaruka arwana n'amazi rikakubita niko ashaka itangira kumenya hana akubita amazi ukakubita amazi niko ashaka nayo sinzi ariko turore sangara sinzi. Ayiwe agera ku biti bibaho hazi byazanwe nande ageza ukubita amaguru cyane niko ucika intege. Nyuma ye haraje gutabara yawe ndishaka humura enda pole genda gace there is still hope. Haratari ibyiringiro byo kubaho ntago urapfa. Insi yawe iracyanditse mu gitabo cy'ubugingo. Yewe data we mu gitabo cy'epfiriye abatangiye kugukuramo ntago uri wepfiriye uri w'ijuru. Give me your hand. Here. Michiganza. Please. Did it bite you? Hakunino. Fata gashati. Wewe. That was a man. Hari umugabo. No wonder in the life vest. Yari yambaye life jacket. I think the shark must have wrecked his boat and killed him. Nabonye sura yakatagurutse nimba rishaka yamenyesha meza mu sura numbazi. Yambaye cya life vest. Amba baje kurya ubuzima nabwo burabaporeza. Ukari muzaga umuhanza gasore muri iyi minsi ukarabinkorera cyane. Mu gitondo ejo umunsi wose barabwiriye baraburaye bubakereyeho. Nta kintu cyoza nk'ahantu nk'aha inzara iragenda ikagukaragamara. Si ibyo ko ntiwanatekereza kurya ibibazo nk'ibi. Hasonza bafite umurengwe banafite amahoro. Waba ufite ibibazo ukatibuka gusonza. Aha koga mu maso kwihumura mu gihe ziratandikira gihe ajya kwihumuraga ku biti vide rya kanyanga ubuna akavuga tawi vuye koga mu maso aroga ntawayanywa barayatinya. Izi ni shida kweli. Cyo bita shida za dunia. Atudikama agasura yumve kagasura kakonja ariko ntiyayanywa. Mudomo rafunze arebera mu mazi ari ukureba shayi ry'inyo riri ku jisho. Maze ndore byo mwigize yarotaga mbega inzozi mbi. Kumbuka amazi agenda yisunika n'ubwato tides yagiye akurura umurambo gake na bya bibaho. If we sit here Nituguma hano and do nothing, we're shark bait. ntacyo turi bukore n'ubundi turaguma tumeze nk'agatego ka shaka. Ari naryo zina rya filime. There's some driftwood. Reka nze nkwereke ubundi. Itch it? Ntabwo bufite ntacyo. Nagwa abana y'igiti bagiye kukifashisha bagashya cyanyacyo. What if I fall in the water?
I can only do the doggy paddle. bari barashaka kuri cyo bafata ibiti bifashishe bagashagacha gake gake aragerageza kampfa kugashyamo gake gake wenda twasunika amasaha fata urundi ruti akarambo karaho hafi kajya kabageraho barakurura. Holy shit. Andawera yaracyatetama amashanya afite umuteto uyararuka aracyafite mama va muhira neti we yakamiritse bagize kumuca inyuma agize kugwa amazi nta bintu by'umuteto agifite ubwo shaka rero zatuma tuva hano kuramo ka life jacket kashaka gusova ubashije koga yambura umurambo yitonze kaboko kacitseho zamani akira wambare no utazi koga watetaga ngo umwenda w'umurambo no wambaye se kana guteta tugashye karavaho karitse sha ariko ntacyo ubusa buruta ubusabusa amasaha arihirika saha aricuma baragashya mpaka ryareka ibyo nibaza nagucika intege wambera acika kimwe yewe I can't tell. sinzi icyo navuga ntacyo mubona hano nta kintu usibye kudacika kimwe iminwa yumagaye uyu warenda kwikubita hasi barakomeza baragashya akabaraga kashize do ntashaka no gufasha bagenzi be Come on back there. humura turagerayo Exhausted. numva nabaye exhausted nashizemo imbaraga Sorry. mumbabarire No. Good enough. nakoze ibyo nshoboye That. Screwed. You. Millie. shyira amakabaraga bakira aho ushaka hari uwo yarigiye kuruma bayikubita mu jisho habuze gato bikangamo bayikomye mu jisho niko kuyirakaza iragaruka pata umusore akaguru shingamo iryinyo barongera bayishinga igiti tayare barimo baragabanuka ayo barimo baragabanyuka. And that got the motherfucker real bad. Like, real bad. Why would he even bother coming back? Because now it's pissed as well as hungry. Mana inyamaswa yaragano turanayikubisa none irakariye rimwe Get this thing started. binaga ariko tukatuzi ko biri birangire. Slow. We already did that. There's no way I'm going into the goddamn water. We have to try. Numva twagerageje sinago turi bucika intege bwa nyuma dukomerezeho nakundi You go to the left. I'll go to the right. uragiye umoso ngiburyo nakundi Falling into the sea. We have to go at the same time. bwana turagendera icyarimwe sawa On the count of 3. ndagerageza kabiri bikoze mu mazi icyarimwe gatatu barashaka buryo cy'umusore yavaho akajya inyuma bakomeze bagashya utagwa bafitemo n'ubwoba Come, you got this? humura turabikora barashaka ko yicara neza
aho yicara neza kugira ataza kunyeganyeza akaba yagwa amazi ashaka kagaruka. You ready? Uriteguye? Barebe uburyo badereza moteri begura igitebe cyayo bagera kuri tank. Now what? Nta mazi yagizemo indani ntaki. So we can get into the engine. Katurebe ko twapfundura moteri. If I can get something under it, I can work it loose. Kereka tuwe ikintu twazamuza. We need to break it. I'm in the wrong position. Millie, you try. Jyana undi mini fresh. Matt, grab the other side and we'll pull together. Kumbe kano kureba intekerezo ziri kure. Kabona shaka. Nubwo akomana ariko mana kuko nyamaswa yifi yatubabariye kuko mwajyaga he ko nawe bajyanye mwijyanye. Komeze zengurukaho. Ndabarya ibyo mwigira byose rega. Ndabaporeza mwanyige murena nabo zigiporezo muri iyi minsi. Irakata. Akabwato karimo hagati. Ndabaporeza ibyo mwigira byose. Get the seat back down. Maze ndore. Maze ndore. Hava. Murajya he. Komana. Kuko twaziraga iki? Hano bigucanga. Iterura kato bose binjira amazi aha. Bya bintu. Ufite amaraso niwe nsengera. Akabwato karongera karicara. Sinzi. Uyafite ka life jacket. Sinzi ariko agazi koga. Kiba cagati kizamura wa musore. Cyakanze imbavu kare. Yawe data we. Ayiwe kirakazi imbavu na amibe zirabyumva. Jyakanze imbavu na amibe zirabyumva nazumva gasitaka. Ayiwe data we. Ayiwe anakonda zanje zo munda. Inzoka zo munda ziratatse zitagirizo mu metso. Ayiwe data we. Bitange iki. Ko mwagiye kurya isi mureke mu manje la vie. Yakobwa karazamuka. Ngwino. Hanyanyaza. Yewe. Arakurura. Di amenyo yaciyemo wajya ni foreze. Akaguru reba aho cyafatishije amenyo. Akanako. Ngigira vuba. Ngwino hanyanyaza. Yewe data we. Ayiga data sinza ariko. Karanyanyaza. Agera ku katomano himbazwa. Haleluya. Ayiwe. Agapande ko hasi gukatira kumubetso kumanura. Yewe gatata we. Dora amaraso ngarapiririza. Yarafite mungo nyinyi maraso ifije ndayigamba. Yaponeje umunyu mwinshi. Yewe tata we. Apure desenge pepure. De pepure basigaye ngo numwe n'igice kuko nundi nawe urahuriye ni marava. Reba imbavu zasamye. Ari korata twari ubuzima buri akaragera kuzimu kababwira story. Jeri na mitsingi zari ziryoshye wakubita amangurutsa bikaba karusho. Data we umva kurira nk'uruhinja. Mbega nk'ipfira kandi mavu. Namibe zigahubangana ariko mana. Aracubira. Urugendo ku iduniya ararusoje. Asigaye rwepfiriye satani amujyana mu rubanza. Nakubwiye kurya akantu urabyanga, icyo nicyo cyaha kwa satani. Nakubwiye gucoma urabyanga, icyo ni cyaha kwa satani. Nakubwiye kwica umuntu urabyanga, kwa satani icyo ni icyaha. Mugiye mu ijuru iyo utakoze icyaha, tayara bari kubaha imyaka yose fresh. Wirira amatunda, urumva? Amatunda gusa. Uhora muri Edeni gusa. Uburyohe. Niyo mpamvu usanga babwira ngo haleluya mukizwe, urumva noneho. Ngewe. Byakomeye.
dore ka life jacket. Mujya ku Gisenyi kurya isi, mugende murya isi. Iyo ndirimbo ni nayisohora aho ndasankara maze nayibaporeze by'ukuri. Murya isi ibaporeza, murya isi ibaporeza. Nzaba ndora. Go, Kansas. Kenzi umeze neza. Kansas girl's good. I'm fighting. Kenzi uri muravuga yapfuye kare. Neti niwe muri kumwe. Arimo arivugira umwe bararanye ejo bundi nawe ameze nk'uwapfuye. Ibitekerezo biri kure. Umva Tom. Ega. Stay with me, okay? Gumana nanjye sibyo? Nubwo wanciye inyuma ntacyo bintwaye sibyo, ndacyagukunda. Asubizaho igitebetebe. Rebe ko yashiturira akamoto. Arafungura birakunda. Uraho urwuma. Kanyishyira cyaza kumbera intwaro mu kanya. Arimo arava. Tom, this linebacker. Byonyine amaraso yamuvuyemo. Niyo yakika kwa muganga sha gukira sinzi ariko ni hamana. Tom? Well. Jerry, ameze nk'uwanyweye ikibaba. Arafungura. Meze nk'uwanyweye mugomba gusara ndavuga mugo. Kumba amavuta cyagiye kagongana urutsinga rwacomotse. Rwacitsemo kabiri. Uteranya insinga sasa. Come on, Tom, best quarterback. Waje ukambwira uburyo twagasubiranye. Sinzi ariko nukugerageza amahirwe. I can hear you, Tom. Keep talking. Tom, basi komeza uvuge. I'm thirsty. Mfite inyota, I'm thirsty. Bagoye byeri cyangwa mitsinyo ya amangurutse. Fata rwa rubati. Ize nyimena itarasi. Kegeza ka sentiye. Digita. Kenas. Kegeza kandi ije ya. Elias. Kinjira amazi. Araho ibintu bijyana nawe ugafunga umutima. Nta kundi. Maze ndore. Gera kuri ka life jacket. Akiraho. Inyuma ye. Imanda ye. Akiraho. Dore inyuma ye. Iruhande rwe. Urakaza neza mukazizanye. Yewe. Kirashaka uyiri marava maraso. Gisunika kato. Kiragasunika kato. Akato kajya kure y'umukobwa. Dore ibyago by'umukobwa. Kikareka aho ngaho. Gikomeza imbere. Umukobwa afata ibyo afata. Rwa rwuma rwarushyize kugwa kariso. Yogagaruka hakuno. Kumba ngekiriya kiri kuri speed yambaye. Kumana. I'm dead napfuye. Tangira kwishyira kuri liste y'abamanutse firiye. Kirimo kiraza. Kiracubira. Akobwa gahamaho kari. Afata icyuma. Kazamutse. Kakimena itara. Ayiwe data we. Noriye kugwaciyo. Cyara kazamukanye kakimena itara. Kigenda kivirirana naco mu mazi. Komana. Twese umukuko turashize. Nanuro ko takuzabara inkuru.
mukobwa aracyari muzima nta nicyo kabaye. Kagera hano kavayo ko nako kakomeretse ku gahanga mugenzi no ku kaboko kiragashwituye. Nani ndaga wapfuye kobwa rwana n'ikintuza kugisubizaho nawe kiramushwituye n'amenyo. Kanze gerageze utuguru rwose. Fata hakuno comekamo hana gahombo arabeke esanse yacama kungikanya. Arakavuna ashaka amavuta yaca yinjira muri twombi acomekeranya. Tekinike n'ubwenge si ubw'ishuri hari n'iki ubu nguvukana. Kobwa arangije afungaho sike kweguruyo ayiwe yebe ko bacomoka bakavaho. Fata mu nda hold me fata cyane amuhambira akaboko hakuno. Rangije cana akamoto karakurura. Mana mfasha kubw'Imana akamoto karaka. Canya akamoto yumva akamoto karatangiye. Hey Tom komeza wihangane. Kamoto karerekera kubwo uyu munsi utarapfa Imana itaragukura akabogo niyo abaroga baroga inshuro 100 ntacyo waba. Kobwa atangira akamoto ngabariya turahageze. Kumbe munsi yabo shaka mu mazi bayiruka kirimo kirareha amaraso. Shaka ibari inyuma ifite umuvuduko nk'uw'isasu cyangwa niba uzi electrical train kubita kato irava kwizima. Kobwa afatiraho accelera hold on yipata kuri nuza champomo kabwato sinzi ariko kobwa aracyanyanyaza. Tom mbanza ashize mu mwuka ariko aracakanuye kugira gutya sasa wapi amavuta nayo. We are running out of fuel. Tayari Tom, we're sinking. Tom turimo turacubira ni babiri. Can you see it? Urayibona ndayibona. Following us. Turimo turacubira ubwato bwahengamiye iruhande rumwe barumye. Tell your folks. I'm Billy, I really was a stand-up guy. Umva wakoze ibyo ushoboye ndikumva ntacyo narenzaho. Tom yitangiye agakobwa n'ubundi ntabwo ari ukurama. Moto irongera iratangira zero moteri iraka. Get out of here. Ngwino hano vana muko get out of here. Get out of here. Rangera rifungura bise bitangira kuva amaraso. Tom please ndakwinjiza ngwino. You can still make it. Come on. Uracyafite umwuka Tom. Come on, Tom. Please. Ndakwinginze. Shaka yarajifata Tom yitangiye kaneti. Tayari. Chebwe data we. Chebega data we. Bwatinze nta kindi gisigaye mukobwa nakabako no gucitereka hakurya cana kato.
nako nikagenda neza birahereka turore hejuru y'amazi mu bantu 5 mwene usigaye. Ese waragerayo amahoro cyangwa turore nawe cyamutemaguye ukundi kuboko akamoso siko kariho ariko aracyari kizere cyo kubaho. Abona ubutaka hakurya ntago ari nkaho bari bo nta n'ubutaka babonaga. Gatima karagaruka. Kato geze ku kato mavuta ntayo gonga ikibuye karagonga kato kara no kusinzi Shakira aho hafi si ubona ageze ku nkombe amabuye agwa mu mazi ibyago by'umuntu kandi Shaka iriha amaraso kubi yakomeretsa akaboko nta mbaraga tangira koga turore mukobwa nugusunikiriza tangira koga arahanyanyaza gake gake kumba kiraho Shaka yaje yaragize ngo birarangiye Shaka iracyaza hari amabuye menshi chama mabuye chaje senda ariko chaje katurore sinzi gifatwa n'amabuye kubw'Imana we yagama mu mabuye dore ngo cyatsaza imigeri hakurya gifashwe n'amabuye ni ndakubwiye umunsi tarapfa gupfa utaragira abaroga niyo baroga inshuro 100 niyo baroga basubizamo ntacyo waba fa ku Imana ikigushyiza amaboko tayari swabangera ku mwaro yari intambara itoroshye Shaka nayihagamyemo hagati yariye abakunzi b'amafi nuko babyukira babonye akanyama cebwe data we warangiza ugateza ukaza guteretse ukabwira uyu mukobwa shari mujyane ku mazi ngusohokane ijambo yakubwira ni jurizi uransohora se ni mu nzu yiwanyu uransohora nageza aho ndi ariho nteretse umuryango nanjye ndayisohokane kaca bahungu we bantu bahura n'ibibazo mukobwa ariruhutsa cyo gihe cyo gutaha reba ukuntu yabaye mukobwa nk'uyu mwiza wari ugiye kwiyangiza unama yoga no kujya ku mazi byiki mwagiye mu rusengero mugasenga k'Imana ubwayo urumva ko tuzarira isi mu ijuru ibyisi n'ibyisi ko mwaritse murarwana niki mwavuye kuri ayo mayoga tutayanywa ntitubayeho mubure gukizwa mujyaho muvuga ubusa gusa sha nta buzima sankara zarira mu isi shwita ibyo nakoze narabikoze amafuti nakoze narayakoze ariko ubu nuko uyoboka inzira y'urusengero nkakira Yesu nk'umwami n'umukiza n'ibindi neda njye kurya si nakubwiye nimukare filime ngo barwanya zizeze babeye isomo reba nk'uyu mwana usakuriya wari ugiye kwizira koko ndakeka yanyashizemo nanga filime no kagenze abagiye mwakoze kuza murabeho yari Sankara da Premier nkatuye Inyamata aho ngaho namukunda cyane cyane n'umukiriya wacu mukuru n'abakiriya be bose kandi mujye mukomeza muteza imbere ndabakunda cyane hasta la vista Imana ikomeze bandebera icyoroshye. God bless.